Pinapaitang kambing naman ngayon. Hindi puro baka. O yun eh. Bagyo mo yan, bagyo mo yan, nakikimahon na yun. Lalad naman, ay! Gusto ko rin pagayam. Uy, ating takpan. Kalabaw. Kanay, asa mo kanta naman natay, Karad? Mantikan sa datan na eh. Malay pa eh. Pakuluan na lang. Luto na.